Nos miembronan di direktiva, otro oradornan, tur nos mayornan i espesialmente nos studiantenan. Un bon dia. Na nòmber di SSC, Stichting Studie Financiering, mi kier a yama bosan tur bon bini awe na e enkuentro aki ku ta e inisio di nos programa di guia. E aña aki nos a disidí di hasi nos programa di guia mas ekstenso, laga e dura mas largu, laga nos a trata mas tantu tema i ku tuma mas tantu tempu pa trata nan. Pues e aña aki nos ta hopi eksitá, hopi kontentu ku nos por ofresé e programa aki na bosan. Mi ta pidi bosan tur hasi bon uso dje okashon. Nos ta kontentu ku bosan tur t'ei. Nos ta mira ku tin un kantidat masal di hende a bia awe meinta i nos ta hopi kontentu ku esei. Esei ta mustra ku tin hopi interes pa e tema aki i ku nos ta konsiente ku mester prepará bon ora bo ta bai Hulanda. Pues hasi bon uso dje okashon aki, disfrutá dje awe, hasi tur pregunta ku bo tin di hasi tambe ki ratu i nos ta sigui den kontakto ku otro awe meinta. Pa estudio boso ta bai laga boso pais. Kòrda si ku no ta bo pais a bai laga bo. Unda ku bo bai, bo ta i ta keda un yu di e tera aki. Realisá ku bo no ta bai afó solamente pa forma bo mes. Bo ta bai tambe pa despues bin yuda ku formashon di bo pais. Klaru ku bo por enkontrá na tera afó sierto manera di pensa i anda ku otro ku nos por adoptá i adaptá pa yuda forma nos mas ainda aki na Kòrsou. E parti number dos ta kaminda ku nos tin ku laga miedu tuma un un back seat. Miedu tin ku bai patras den nos mente, en porta dilanti den nos mente mas. Kòrda bo na chikitu bo tin mester kita bo bon kai. No hasi kos ei pasobra ta hasi doló. Bo ta kima bo kurpa. Tur eseinan ta parti di un miedu ku nos tin pasobra nos ke pa tur kos bon bai pa nan tòg. Nos no ke nada malu bai, niun aksidente, nos no ke pa nan kai den problema, nos no ke pa nan kai den droga, nos no ke pa nan hasi e desishonnan robes. Miedu. Ok. Tur e ta bisa, bo tin ku laga lòs. Nan ta krese, bo tin ku laga nan kuminsá nan bida. Sí, pero kon? Right? Kon ora nan yama bo bisa bo, Stel muur no ta yega. Ora nan yama bo bisa bo, Kon ku mi a skohe aki? No ta loke mi ke. Mi ke bai un otro studi. Bo, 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 bo instinto, bo kustumber di ta un mama, di ta un tata ta kick in. Anto bo ta pensa, Hesus, stay. E miedu ta sera den bo stoma pasobra bo ta bisa e muchanan aki, Kon, kon e ta bai saka su kurpa for dje kos aki? Kon e ta bai hasi? Kon nos ta laga e miedu aki bai? Ok, un dje formanan ku nos a pensa awe, Lunita ku mi, ta pa bo hasi e mind shift di pensa ku bo no ta e ròl di mama, bo no ta e ròl di tata, bo no ta e ròl di voogd mas, bo ta kambia bo ròl. Despues ku bo yunan subi den avion, bo ta bira creative assistant. Ok, how about that? Pasobra wak, bo por kontrolá loke ta pasa aya mas. E miedu ei ta bin, pero bo tin ku lag'e bai di un forma òf otro pa bo por guia e mucha ki bon. I kiko ta bo ròl eigentlik? Bo ròl no ta mas di bisa nan kiko nan mester hasi i kiko nan no mester hasi. Bo ròl ta pa duna nan instrumentonan pa nan mes siña skohe, siña hasi, siña bira responsabel, siña krese. Dus, e shift ei ta un di e shiftnan ku ku ta yuda bo minimalisá e miedu ku nos ta haña ora muchanan ta den tur sort di kos. I ya, bo mester ta hopi kreativo ke bende e nòmber Creative Assistant ei no ta mal kos. Ora ta ta na Hulanda pa dos luna largu, Shani ta bel mi tur dia. Mi ta alabá e pingmentu ku blackberry ku tin awor aki, pasobra mi ta tin kontakto kuné tur dia. Dushi. Te a yega un momento ku ora mi ta ping'e, e ta kontestá mi bèk. Mi ta bèl'e, e ta ku e telefon. Ma bai asina leu mi tin bèrgwensa di bisa ku mi a yama su skol na Hulanda puntra ke ta bai skol. Bo sa ki skol a bisa mi, Mevrouw. Uw dochter is 18 jaar geweest en de verantwoordelijkheid om naar school te komen ligt bij haar. Wij gaan u niet op de hoogte stellen of zij naar school komt of niet. Ta mi yu. Ora m'a bisa mi yu muhé la rabia, e di ku mami, Bèrgwensa, unda b'a keda ku e konfiansa ku bo di ku bo tin den mi? Anto bo ta bèl skol. Awe nunka mas mi kontrol'é. Pero djis pa bo splika, ya, maske ku bo sa ku tur e kosnan di laga lòs ei, ya, ku bo tin ku tene bo mes na dje, e ta difísil. Komo mayor e ta difísil. Komo bo bisa ku e persona ki ta malu? E ta ofresé bo guia. E ta ofresé bo protekshon. Kòrda bon, Maria bo mama ku Wancho bo tata por ta awor aki hopi di e mamanan popen, pero ta tur popen. Anto e ta bai ofresé bo yudansa ku estudio. Amistad di confiansa. Ofrece bo oportunidad, ora bo na cas no tin pa manda, financiero. Atencion agradabel y excesivo. Ke mende bay come sa nice asina den hotel nice asina aki no unda cu ta cruji of ke con ey no lugar bunita. Ata ta da bo konseho, ofresé bo ayudo inkondishonal. Shona, ya kaba bo ta den kaba. Bo ta kla. Pasobra bo ta ta vulnerabel, anto ora bo ta drenta kuné, Ora bo ta bai bisa, No, mi ta den kamer chikito aki di ku nan a duna mi ke beurs. No, no, no. Ta move in beautiful house, apartment, tur kos. Bo ta bai move in. Anto ora bo move in, anto e nannan e tin bo totalmente den su gara. Pasobra awor e ta bay bisa bo, Ora bon, tur e cosnan cu mi a duna bo, e renchi di diamante cu bo ta cana cune, tur e cosnan cu bo tin, e ta bay cobra bo nan. Ora bon, mi a duna bo cen pa bo cumpra buki, pasobra e buki, e schoolgeld cu nan a manda pa bo ey, un ta yega. Bo tin bo iPad tambe, anto bo tin bo e paga p'e. Anto e manera ku bo ta e paga p'e, enanan nos ta kuminsá ku e parti di trafikashon di hende. Abo ku bo por komo persona no ta hende mas. Bo ku bo parti emoshonal ta wòrdu kibrá. Bo por bai bisa bo mayornan ku bo no ta bezig ta studia ekonomi. Bo ta bezig ta hasiendo otro kos. Hóbennan, nos tur por ta vulnerabel. Manera mi a bisa kaba, E persona, e trafikadó di hende, esun ku tin mester bo, pero bo yega Hulanda, awendia ku tantu teknologia, tur e kanalnan, mi ke meta nan nòmber, ta mustra ken ku ken a yega. Anto e tambe ta hasi su nètwèrk, e tambe ta para aya pa wak ken e tin mester. Pero bo tin sigur ke kos ku bo ta bai studia ta esei te kos? Bo sa? Abo ku ta mayor, ba sinta ku bo yu sigur sigur, anto puntr'é ke ta sigur dje kos ku e ta studia ku ta esei ta lokual e ke? Òf mihó bisa, fo'i ki dia ta lastu bia ku bo a tuma tempu serio, trankil, ku bo yu no den purá ni un hanshá ke kipi ku nan. Trankilo puntra bo yu, E kos ku bo ta studia, ke ta? Bo sa ki bo yu ta bai studia? Bo sa kiko e kontenido di e studio ta? Bo a puntra bo mes ku tin trabou pa e tipo di profeshon ei ora bo yu kaba? Esei ta un dje promé kosnan ku bo tin ku chèk komo mayor. No. Pero si mi ta ta pidi mi yu keda di focus papito pasobra ora bo yega meestal bo tin un famia. Bo tin un prima, bo tin ken, anto e sa tur kos supuestamente. Anto e ta bisa bo pasá nos tin ku bai òf tin un programa ku bo tin ku sigui ora bo yega e par di lunanan. Anto e ta bisa bo, no, bo mester bai, mi mes ta siña bo e trein, mi mes ta siña bo kon bai banko, ke mi, kiko ta pasa? I nan kaba si bo wake up djei, bo ta sali for di bo focus, bo tin ku bisa nan sorry, bo ta siña mi, pero mi meta ta pa mi bini Hulanda, pa mi logra ke mi asina ke mi ta bai hasi, asina ke mi a primiti mi oudersnan, Asina ki mi ta bai. Mas ku mi sa, mi ta bai. Ke men bai tur kos ku bo bai ta pa stimulá bo mes keda di focus pa loke ku bo bin pa hasi. Señora Freitas tambe bo comentario ariba e asistencia awe meinta. Asistencia ta tremendo. Nos ta hopi contento. Mi ta kere nos tin un 1500 persona den e sala di exhibicion di World Trade Center awe meinta. E bia ki bo sta opta pa haciel e diferente. Motibu? E motibu ta pa nos ke purba logra mihó resultado. Nos ta ripará ku e studiantenan, den pasado semper SSC ta ta tene un òf dos seshon sigur pa prepará studiantenan pa bai Hulanda, pero nos ta ripará ku e studiantenan tòg falta mas preparashon. P'esei nos a opta pa hasiel di un manera mas intensivo. Kontrali na e otro añanan, ántes bo ta ta haña ku ta ta bin ku un grupo grandi huntu, e biaha nos tin, nos a kuminsá ku e grupo grandi huntu, un startconferentie. Pero despues ta bai sigui ocho seshon kaminda bo ta haña gruponan chikitu di 20 studiante huntu ku dos trainer ku ta trata e diferente temanan di preparashon manera por ehèmpel planeamentu, kon presupuestá, kon studia, kon atendé ku krítika, kon komuniká, kon ya wak kon bo ta drecha bo propio konfiansa den bo mes i tópikonan importante ku nos ta bai atendé so si nos a ripará ta un dje kousanan di hopi problema ku studiantenan ta skohe robes. Hopi bia ora nan yega ya nan nan ta cambia estudio, pues aki nan nan scoge robes esey ke men. Ke men un dje cosa ku nos ta cuminsa haci awor ki ta analisa nan escoho, pasobra na december ey tur a inscribi ke men nan a scoge caba, nos ta bay cu nan bay wak un haci un test pa wak kico ta motiva nan. Anto for di e test ey nos ta bay wak cu e loke cu ta motiva nan ta cuadra cu loke nan a scoge. Si nos ripara cu tin un discrepancia, ora nan ta haña mas guia riba e parti di escoho di estudio. Tin caminda por ainda cu bo por cambia den hopi caso por. Kebe mihor bo bay tuma bo tempo, pensa bon y eventualmente cambia bo escoho cu bay Hulanda mal prepara, anto ya nan bo ta bay cambia ora. Pa mi duna bo un ehempel, nos a tende de lastre aki di un studiante cu ta na un hogeschool na Hulanda, e tin ya caba cuater aña na e skol ei sin niun studiepunt. Ki ta pasa? Despues kada aña bo mester tin tantu studiepunt pa bo bai e siguiente aña. Si e studiante ki tin tantu aña sin sin studiepunt, esei ke mende ku e no a kaba niun aña. Ke men kada bes di nobo el a kuminsá un otro estudio. E studiante tin un debe bastante grandi akumulá kaba sin a kaba. Te ku e ke bai yega p'e kaba, e ta yega den e situashon kaminda e ta haña e tin ku paga un collegegeld mas haltu, pasobra gobièrnu hulandes a introdusí loke nan ta yama e langstudeerdersboete di 3000 euro si bo surpasá e kantidat di aña ku bo tin mag di studia. Pues e studiante ku bo por konta ku e ta bai haña e langstudeerdersboete, e tin ya kaba sino un debe grandi. Pues e tipo di situashonnan nos tin ku evitá nan i nos ta trata di evitá nan dor di informá hendenan hopi bon i laga nan pensa tambe hopi bon e loke ku mi a skohe aki e ta realmente loke mi ke i si e no ta loke mi ke kiko otro tin? Anto por ta bo tin ku tuma un tempu keda un Kòrsou un aña mas anto bai otro aña no ta nada tin posibilidat tin bia pa bo kuminsá na yanüari tambe no ta nada miyon bo bai miyon bon prepará ku bo bai anto bai akumulá debe ku despues bo tin ku bai paga anto por ta bo no a no ni hal bo diploma kon bo ta hasi pag'é.